Quelle lumière brille à cette fenêtre? C'est l'Est. Et Juliette et le soleil. Relève-toi, beau soleil, et tue cette envieuse lune, déjà pâle de voir sa servante beaucoup plus belle qu'elle. Ne sois pas sa servante, puisqu'elle est envieuse. Sa robe virginale est maladive et blême. Seules les folles la portent. Oh, retire-la. Ciel, mon amour, si elle savait que je l'aime, hélas, elle parle. Oh, parle encore, bel ange. Roméo, pourquoi donc es-tu Roméo? Renie ton père et refuse le nom qu'il t'a transmis. Ou si tu ne le veux pas, fais serment de m'aimer et je ne serai plus une Capulet. Dois-je en entendre davantage? Ou dois-je répondre à cela? C'est ton nom seulement qui est mon ennemi. Tu resterais toi-même si tu n'étais pas un Montaigu. Qu'est-ce qu'un Montaigu? Ce n'est ni une main, ni un pied, ni un bras, ni un visage, ni la moindre partie de la personne humaine. Prends un autre nom. Qu'est-ce qu'un nom? Si celle que nous appelons une rose portait un autre nom, ne sentirait-elle pas aussi bon? Roméo, même s'il ne s'appelait pas Roméo, garderait cette perfection qui m'est chère, quel que soit son titre. Roméo, défais-toi de ce nom qui n'est pas ta personne. Et à la place de ce nom, prends-moi tout entière. Je vais te prendre au mot. N'es-tu pas Roméo du clan des Montaigu? Ni l'un ni l'autre, pure beauté. Si l'un et l'autre te déplaisent. Comment es-tu entré, dis-moi? Et dans quel but? Les murs de ce jardin sont escarpés. Ta mort certaine en cet endroit étant qui tu es? Sur les ailes de l'amour, j'ai volé par-dessus ces murs. Les clôtures de pierre ne peuvent barrer la route à l'amour, qui ose toujours ce qui est possible. Voilà pourquoi ta famille n'est pas un obstacle pour moi. S'ils te voient, ils te tueront. J'ai le manteau de la nuit pour me dérober à leurs yeux. Et si tu ne m'aimes pas, laisse-les me trouver ici. Mieux vaut périr par leur haine que d'attendre la mort sans être aimé de toi. Comme je voudrais respecter les formes. Je voudrais effacer ces paroles. Mais non. Adieu les apparences. Est-ce que tu m'aimes?
tu vas dire oui. Et je te croirai sur parole. Mais si tu fais un serment, tu peux le violer. Ô noble Roméo, s'il est vrai que tu m'aimes, proclame-le sincèrement. Madame, je m'engage par cette lune sacrée qui dépose ses gouttes d'argent sur la cime des arbres. Ne jure pas par la lune, cette inconstante qui en un mois varie constamment, de peur que ton amour ne devienne aussi variable. Sur quoi faut-il que je jure? Ne jure pas du tout. Ou si tu le veux, jure par ton adorable personne qui est le dieu de mon idolâtrie, et je te croirai. C'est l'amour de ma vie. Non, ne jure pas. Bien que tu sois ma joie, ce serment, cette nuit, ne m'en donne aucune. C'est trop brutal, trop irréfléchi, trop soudain. Tout comme l'éclair qui cesse d'être avant qu'on ait pu dire il est clair. Bonne et douce nuit. Ce bourgeon de l'amour, ainsi mûri dans la brise d'été, sera peut-être une splendide fleur à notre prochaine rencontre. Bonne nuit. Bonne nuit. Me laisseras-tu donc aussi insatisfait? Quelle satisfaction veux-tu obtenir cette nuit? L'échange de ton vœu d'amour fidèle contre le mien. Je te l'avais donné avant que tu me l'aies demandé.